Mae Eisteddfod Tŷ yn ei ôl yn 2021 yn fwy o ddigwyddiad nag erioed ac yn cynnig cyfleoedd cystadlu am ddim i bawb o bob oed, gallu a chefndir. Dewch o hyd i'r rhestr testunau drwy deipio s4c.urdd.cymru a fforwch drwy'r 100 a mwy o gystadlaethau sydd ar gael. Mae yna rhywbeth ar gyfer pawb yma, ac mae fersiwn Saesneg o'r rhestr testunau ar gael drwy glicio ar y botwm. Cyn cystadlu, cymra sylw o'r dyddiadau yma. Mi fydd y ffurflenni cystadlu yn agor ar 1 o Fawrth ac yn cau am hanner dydd ar Fawrth y 6 Mae rheolau Eisteddfod Tŷ ar gael drwy glicio yn fan hyn a darllen ar cymalau i gyd cyn mynd ati i gyflwyno cais. Hefyd, mae yna gyfarwyddiadau defnyddiol ar sut i ffilmio dy hun gan ddefnyddio ffôn symudol bydd yn cynnig cymorth i unrhyw un sydd yn dymuno cystadlu yn fan hyn. A mae penawdau'r holl gategorïau cystadlu i gyd. Clicia ar yr adran sydd wedi ddiddordeb i ti. Yn Eisteddfod Tŷ, mae yna 6 brif obrau rhwng 14 a dan 25 oed. A dyma nhw i chi. Cystadleuaeth 85 ar gyfer yn cyfansodwyr ifanc ni. A dasgwydd cyfansoddi darn o gerddoriaeth dim mwy na 3 munud o hyd ar unrhyw thema. Cystadleuaeth 86 ar gyfer dysgwyr ifanc. A dasgwydd creu fideo gyflwyniad i ysbrydoli cynulleidfa ar unrhyw thema, hefo dros 3 munud. Cystadleuaeth 87 ar gyfer yn dramodwyr ifanc ni a dan 25 oed. Ar dasgwydd cyfansoddi drama neu fonolog addas i'w pherfformio ar sgrin neu lwyfan ar gyfer dim mwy na 2 actor, heb bod dros 5 munud i'w pherfformio. Cystadleuaeth 88 ar gyfer yn llenorion ifanc ni. Ar dasg fydd cyflwyno darn o ryddiaeth creadigol heb bod dros 800 o eiriau. Cystadleuaeth 89 ar gyfer yn beirdd ifanc ni a dan 25 oed. Ar dasg fydd creu cerdd gaeth neu rydd heb bod dros 70 o linellau. Cystadleuaeth 90 ar gyfer cystadleuwyr yn y maes celf, dylunio a thechnoleg. A dasg fydd cyflwyniad o waith drwy unrhyw gyfrwng. I cystadlu, bydd angen cyflwyno unai hyd at 4 ffotograff o'r gwaith ar ffurf JPEG neu fideo hyd at 1 munud yn cyflwyno'r gwaith. Yn ogystal â unai 200 a hanner o eiriau yn esbonio'r syniadau a'r prosesau neu ddetholiad hyd at 4 tudalen sketchbook, llyfr braslunio. Pob lwc i bawb.